hi. Inah mawhmaina ahi zonginah, gupngah kitelna ahi zongin, khamuanna ahi zongin, aina tuate zani takinah ei gupna ngahsate i dinmun koi ciang tung i hi hiam cinah, koi lai ciangah awka, koi ciangah gualzo to ta hiam cih i kilaka. Tun bel a nunungah bang le bang le Pasian tawh i kizop nang thupi ding ahi ve mate guai. Amen. Amen. Halleluiah. Tua maninah Pasian tawh i kizopna gen nuam ka hih maninah, Pasian maipha a mu, Pasian lungtang a tuak i hih ding thupi mawk i guai mate. Tua ahih maninah Pasian in leitung mi khempeuh deidan nei loin hong it hi. Tua pen singlamteh gupkhiatna thu hi. Ahi hang hong itna a kikim hanginah mihingte pen hong kep dan a tuamtek khat om ahi ve. Nahum a lian 1 a neu 7 pen i thalakna hinah, Topa hoih hi cih pen i lak hi. Ahi hang a nuai-ah nih i laksuk loh khat om inah, amah a beel mite limtakin kem hi ci. Na pen i kep leh limtaka i kep om ahi ve. Aina, sumbawm khawng limtaka kikem, phone khawng limtaka kikem, belpuansia khawng singkuangah kikoih khol lo ahi ve. Kikhop khawngte hanawhna puate ta cih bang om sam lo ahi ve. Zumkah dingin taitep khat pua ve va cih bang te sam lo. Limtaka kepte pen khi khawng zungbulh khawng, tuate inn mai khawngah khedap langkhat siate khawng kikoih lelin a zat tangzang ding hi lelin. Tunin nang pen kepte lakah om na hiam? Limtaka kepte lakah na om hiam? Ci ang om ve e guai. Halleluiah. Lai Siangtho sungate en lehang, Abraham i etteh ka lawmpa cici cia se. Job, Pasian inah ka midik Job cici cia se. Amen. Nungzuite zong a dangteng Peter khawng ci ziauziau napi in, Johan a kilawh ding takteh Johan ci ziau lo. A it diak nungzui Johan kici tektek a mai a khan khat om se ahi ve. Nang zong bangin hong kisam hiam? Khuavalnu peuh hong kici hiam? Tua hi ciangah ei zong pen Topan kepna tantek khat hong neih, buaih piakna khat te khat hong nei diak ken a tuat kai ve. Peter zu bang leuleu pen mi bil khawng satkhia phangphang kei a khawng a khuangsak kei pa ahih teh hanginah a taktak ci lehang pen nungzui dangte tungah a pau loh pau limci thum pau ahi ve. Vantung kong tawh nang kong ap hi. Nang tung pawlpi ka lam ding hi. Ka tuute na kem in. A dangte kemsak lo bel ci tuan khang a hiang Peter zu tungah hih thum kici ci ciat se ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih mah ute naute tuninah hehpihna hangin gupna a ngahte hi hi. Vantung gam zong tung ding hi hang. Ahi hang lei-ah i nuntakna i maban hong kibang lo mawk hi. Maipha a mu le a mu lo hong kisai mahmah ding ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian maipha a mu nuntakna cih tuninah gen nuam ing. I khutte lamto ni. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in cin vantung lam na en to vale. Khan thum vei maw, khan i thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khutbetna Topa pen siahsiah ni. Maipha i muh nak le na nuntakna na mabante limci ding hi. Halleluiah. Amen. Gupna i ngah nadingin na upna hong en a, na khut, na khe, na kampaute hong en loin na upna hangin hehpihna tawh gupna kingah hi. Tua pen vantung gam tawh kisai hi. Ahi a, Malaysia, ahih kei i nuntakna sungah na visionte, na thungetnate, na mabante hong limci thei, hong vanzitzit theihna dingin pen maipha na muh kul hi. Amen. Hong zui sin uh. Thuhilhna lian 10. Ei, deih taktak zuak. Thuhilhna lian 10, a neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Na nuntakna pen Pasian in hei tanga hong gen ta hi ve. Amen. Tua ciangah a hiam nuntakna ahi ding thupi hi. A bun zetzet nuntakna ahi ding thupi hi. Hei! Hei! Bang hang tan 10 ong thei lo, mawl lua. En paulap zong teitei zaw lai. A ong lo bek hi vaw, lai nak pil ngah mah ve pil ci pong. A pil tak a ong kei ding maw. Hai ai cia ki hai. Bang hang a na maban limci thei lo, mawl lua. Tunin hih Malaysia pen i kitat nadinga suangtat hoih mahmah khat a Topan hong koih ahih cianga a hiam zilzel sa Topan hong lengsak ding hi ta ve. Amen. Na ngimna na tun cianga zong auhthih lo thet lo a, i kiphasak lo a, i vandak gauhgauh lohna dinga Topan i hiam nadinga hih lai-ah hong bawl phat laitak ahi ve. Halleluiah. Khut bengna Topa pen zia cian guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih maninah Johan 15 bang ciam ci leh, keimah in lenggu hi, no a hiang na hi uh hi. Aina, kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh nong kizop kei uh leh keu ding hi uh teh. Tua ahih manin kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah thei ding uh hi. Ci mawk ahih cianga Pasian tawh a kizom nuntakna ahi ding thupi ta ei guai. Tunin gupna thu gen khin ta ka hih manin Topa tawh na kizopna thupi hi. Halleluiah. Amen. Bang tawh kizom ding, thu dang hi lo, a thuthuk veva zong hi tuan lo, theihlah ding zong hi lo, thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding, Pasian phat ding, Topa tawh kizom ding, na hih zawh leh neihsa tawh kizom ding. Thu ngen ding, thu ngen, thu ngen ci sing maw le? Phot, phot, za, za. Thu ngen i cih pen Kawlta i lak hinah suhtawng hin, ngen bek hin, Lai Siangtho in ei agenda beka gen lo. En bel ngen cinah tua tupek theology hinah. Tupek i theina. A taktak pen Isaiah lian 1 ci uh le, a neu 18. Hong pai un, thu kikum khawm ni, kiho ni, kei deihna hong gen ning, no a bek hong gen to thapai kei un. Kei zong kong cih nop om hi. Hong kusesa thapai ken a ci ai. Na bek hong piau ci na ci. Topa aw nang ngai nawn lo na kikum hi zaw ai, Pasian tawh kiho. Tua cianga Roma lian 7 a neu 4-ah ci uh le, note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi. Jesu tawh nupa hi hang ci mawk ei guai. Halleluiah. Nupa i cih pen a kingai a kiteng maw, kimuda kiteng om ngei lo. A kigawmte zong ei mi bang pen a kingai hi kei, a kigawm hi ci maw, a kingai piante mah kigawm zo hi le lai. Pitek khat le tangval no khat gawm ve, gawm baih khol dei a tua. Tua hi cianga a kingaite mah a kiteng hi le lai. Aya, a kingai a kiteng i hi hang kiho ngei kei leng e. Numeite bang i kiten zawh, kha khat hopih kei leng pasal pawl kha khat kul kei. Ni khat hopih kei lehang zong hak lalap ta uh ai. Phone na sante zong pusuah kul sa khol keng. Ti ta ai. Kiho ngei kei leng a lulu a kikhen kul, kivuak kul lo. Aina, Khrist tawh nupa na hi uh hi. Amen. Tua cianga Topa aw na cih takteh nang Pasian hopih. Topa kammalte, sermonte, Lai Siangthote na sim tak cianga, aina, Topa nang hopih. Topa tawh na kihona a tam nak le na nuntakna a hin loh phamawh. Na nuntakna hing ta i cianga Topa na mabante hong pai cicit ding hi ta hi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah maw guai. Halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ciah Mosi pen Sinai mual tungah Pasian tawh kha khat kiho ni 40. A meh ding alu a pua hi te pawl ki-at pha lo ai ve. KFC hon khat a pua hi om khol lo. Ba, antang. Pasian tawh kha khat kiho ahih cianga a ciahsuk takteh a maivun tang ci ve. Hih dana tang phei. Nang sinu letmat khat na nuh kimu zo nai lo. Man kizaih in a ka camera hoih kei ve aw ci pong maw. Company te bang mawhsak pong maw. A phone hi lo, a mi. Ka puan khong a hoih na sak khak le amah a khai na na sa ai ve. Siamah nono bek nong haih mawk ai. Mi kipuah lua peuh guah thuang na hiam hong ci mawk ai. Kiu phei dektak hi ve. Pasian tawh kha khat a kihopa a maivun tang zo mawk ai ve. Pasian vangin tan ai ve. Amen. Pasian tawh na kihona tam henla, thu ngenngen, Lai Siangtho simsim, la sasa lehteh Pasian in UN te mai, mipilte mai, mihaute mai, na pute mai, pa mai na muh nak le a vek a mai khempeuh a vom a kangteng mu ding tang ding nai ve. Hei! Hei! Min a it huai a, piak huai a hong mu ziau ding. Thu na nget kei le min guta khong sa ding. Nget kei cycle gut hi ho. Hong kici dia. Tua hi ciang a maipha i muh nadingin maipha, Pasian maipha en ding hang guai. Halleluiah. Hei! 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 Tua hi ciang a kipuah zawh thu a kihoih long hi khol loin Topa mai na muh phot ding thupi. Aina. Pasian maipha muh phot lellete. Hun nuam khat cina lawn khe lellete. Min hoih hong sa mahmah ding. Topa maipha na muh kei pen min milim dan a hong mu ding. Katon pi khat, sikha pi khat tawh mi lo mong kici del ding. Maipha na muh nak le bel. Halleluiah. Hei! Tua hi ciang a tuni-in ah Pasian tawh na kizopna man ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciang a thu ngen ding, Pasian maipha mu ngiat ding, Lai Siangtho sim ding. Tua khit takteh bang hi ding, na hih zawh leh nang a tantan khopkhop a piakkhiatna tawh Pasian a kizop ding. Tua sim lo i kizop nang a dang om lo. Tua ahih manin tua kizopna a gen nuam a tua teng sermon hi nai lo. Thu kong honna ngaklah lok se da vo. Ciah leng zong bangmah pi khol lo le la hi. Lai Siangtho sungah Pasian maipha a mu tampi tak Abraham ahi zongin a tuamtuamte om a, tuate lakah ken ka copy deuh khat om in ah, Thuciam Lui sungah David, David, Thuciam Thak sungah Peter, hihte gel pen ka nuntakna sungah etteh kei a, amau i nuntakna copy a tha ka lak det khat hi. Peter a tam gen man kei ni in ah, hih David a gen nuam ing. A Lai Siangthote sim phot ni. Sawltak a lian 13, a neu 22. Kumpi David, David kumpipa. Tua ciangin David kumpipa a koih. Kumpi. Sim pha na ngei. Tuapa a sih khit ciangin David kumpi in a koih hi. Ka deih bangin aman, ka deih bangin a sem ding ka lungsim tawh a kituak mi, tua teng hi ka deih. Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in amah adingin teci a pang hi. Halleluiah. Keima deih bang dana na a sem lian ding ka lungsim tawh a kituak Jesse tapa David ka mu hi. Pasian in ci maw kei guai. Khat sim lai ni. Sawltak a lian 7, a neu 46. David in Pasian maipha ngah ahih manin Jacob Pasian adingin biakinn khat a lam a vaihawmsak nadingin Pasian kiangah a ngen hi. I deihna teng tomsim ni. David in Pasian maipha ngah hi, ci maw kei guai. Tuate Late 89, tang 20 le 21na ah, ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitnget theihna ding, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theihna dingin ka sathau siangtho amah ka nilh khin hi. Sathau nilhna a ngah taktak, Topa ompihna a ngah ngiat, Pasian maipha a mu, Pasian lungtang a tuak, Pasian in zong Elijah bangin van panin mei kiasak thei ve aw, kuang kei ve. A dangten zong misi khawng kai damdam kei ve, mipha khawng damsak mah ve. Ahi a, Lai Siangtho sungah tua banga ka lungtang a tuak cih ki-at lo. Hih lai-ah keima lungtang a hong tuak, kei a tawh a kibang lian ka maipha hong mu David ahi hi. Ci mawk ei, Pasian in khutbetna tawh Topa pahtawi sehseh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua David pen Israel gama David dingin na ngaihsun nawn kenla, nang le kei ding i hi ta hi. La ding hi hang. Amen. Amen. Tua banga David in ah bang hanga hih them khat hong sangsak lai sin aw guai. I phatan kibang pha kei na. Lemsam in ci. Tuni pen dian zakzak sawm khol lo kai ve. Gim pian ta kai cianga gen hiathiat ding. Kong dian khak le la kimawhsak om sam ken cin maw. Ken ngaihsunsun e. David pen Pasian in ah ka maipha a mu, ka lungtang a hong tuak ci kei a, bang hanga hih pan maipha mu thei hiam? Galtam that lua biakinn a lam kha lo pa hi a, aina sisan tam luangsak lo pa hi lo hiam? Numei tawh a mawh mawkmawk hi lo, mi zi tawh mawh in ama suahtak nop mana Uriah gal, a lawmpa gal sungah that, gal sungah sisak in, tom gen leng lutat muh le maret muh, muh nih, muh lian nih a nei ahi ve. Mi thahna le numei tawh mawhna, numei mawkmawk hi lo, mi a a lak tua hi in, leitung bang hileh maisak theih ding nam hi lo. Ahi a, mawhna lian nak neih mahmah, a case lian mahmah napi in Pasian maipha a mu i gen dingte David thu i gen lo a i thu khawl thei lo. A Lai Siangtho in zong ka lungtang hong tuak ci mawk ei guai. Ka maipha hong mu ci mawk ei, bang hang hiam cih tuzanin kan ding hi hang. Amen. Amen. Mawhna neite hi, nisim kampau a khial thei dente hi a, i hoih pen nangawn Pasian mai-ah betpuan sih a bangte hi. Ahi a, koici leh Pa lungtang mu thei ding. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga David in bang hanga Pasian maipha mu ai tam maw? Mu lua kisa, a teek dong kumpi sem. Teek dong kumpi sem haksa mahmah. A galtai kal nangawn ah Pasian in a tokhom kuamah pia lo, a tu ding pa mah ngak mawk ai ve. A sih khit nangawn ah khuan lai hi ei. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih mawk ahih cianga Pasian na kheh lua. Nang aw, na pa David khual kei ding aw. A si khinsa a pa khual zen hi vaw. Ei hin lai zong kiphawk lo. Hak ge gak ge. Ngaihsut ni. A si khinsa nangawn bang hanga Pasian in David a ana mana a tapa Solomon tungah ahi dingah tungsak lo. Tua zah donga itna bang hanga nei. Tun Topa Jesu nangawn zong leitung minah David suan Jesu kici in, Jesu tangthu i gen takteh David min i lawh loh a phamawh ahi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah sin mawk guai. Halleluiah, halleluiah. Khai le khangno tamzaw i hih manin ah, ai keh nute, vision nei tek, ngimna nei tek, hih lai i gam i lei hi lo hi. Aina, kim le pam sih theihna, gul sih tham sia sih theihna, kuamah tam lo a kikah khol loh dingna mun hi lel ai ve. Tua ahih manin nang le Pasian kikal thupi hi. Amen. Ko lam khawng vebel hausate om, ka behte om, ka ute uh om, inntungte phaitamte om, om lo lianga kitawng zaw kai ve ua. Hih lai-ah bel nang na beh na phung om lohna, lawmten aksi dan a hong muh, uisi dan a hong muh ding mun leltak hi in, a thupi pen na u hi lo, na pa zong hi lo, nang le Pasian kikal thupi ahi ve. Tuate mudah in cihna hi lo hi, nang le Pasian kikal thupi hi. Amen. Inn lamah zong na lunghimawh hangin ah, aina, han na bawlsak vo hi peuh lel. Na khak zawh le vok na go ve vua hi lel lai. Nang le Pasian kikal thupi hi. Maipha a mu ngiat dingin tuzan Topan nang hong lawng ta hen. Maipha musak hong ciahsak ta hen. David sathau nilhna thupha ngahna pen hong gen ding a, tua kammal tawh nang a lawhcing ding na hi hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong guai. Halleluiah. Ken hih David thu ka et takteh, bang hanga maipha mu ai tam maw ci-a ka etteh, Late 119 tang 147na i vekpi in sim ding. Hong sim o. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tun ding lamenin ka om ni lo hi. Nai 10in ka tho ci lo. Khuavak ma-in tho-in. Halleluiah. Buhsih lutang cia khat ka ne hi ci lo. Huhna ngenin kong kiko hi. Thu ngen ing ci ai ve. Halleluiah. David bel kumpi dingin ken kifitsa hi. Qualify hi. Bang hang? Pasian in tawh muang hi. Khuavak ma aman Pasian ngakkhol hi. Pasian kingaksak lo hi. Aman Pasian ngakkhol hi. Khuavak ma-in Topa welcome na cikhol hi. Amen. Nangma thuciamnate a cihte khiatna bai-a nong hopih nading, ka mailam nuntak nading, aina ka mapai nadingte bangteng nong pia tam, bangteng kei a ding nong gen tam cih lamenin Topa khuavak ma-in kei ka na omkhol ta hi ci. Pasian kingaksak kenla, Pasian a ngak zaw dingin Topan thupha hong ta hen. Khutbetna tawh tua kammal la ziahziah vua le guai. Ka thangahna a nuai khat om lai. Hong zui sin uh. Late nambat 5, tang 3na. Topa aw, deih taktak Topa aw, zingsang simin ka aw nong za a, zingsang simin nangma adingin biakna bawlin kong kiko hi. Halleluiah. Tucinna pan lamto hi. Mawk cih lala ding hi lo. I lawmpan, i lawmpan bang ci, bang ci, nipi ni zingsangin ci lo, zingsang simin. Kal khat a khat ve hi lo, zingsang simin. Topa aw, ka aw nong za hi, ci mawk hi ven. Halleluiah. Pasian aw, ka aw zingsang simin hong za teh, aman ci ngam hi ven. Aman za, zasak ahih manin aman zong Pasian aw a za hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka kicinna bangmah om kei. Ahi hang Lai Siangtho sim le thunget tawh Pasian tawh ka kizopna bel na maizang uh hangsan takin teci a pang ngam ka hi hi. Kei hong gensia nuam khat in ni 7 a na tan phot loin kingah lo hi. Kei hong gensia nuam khat in zingsang nai 5 a thawh kei le thu a nget kei le kingah lo hi. Kei hong gensia nuam khat in a khe tawh kum 17 sung, tai 17, tai 15, a sau pen tai 180, a khe tawh kum 17 pekpuan a pai khitte hong gensia thei pan tua kei mawk ciak lo ding. Gilvah phiphi khawng a cim phawng khawng a kimawng mal lo ding. Cim phawng a online khawng toktok a lupsa khawng a ham khawm khawng kimawk vatvat lo ding. I kikal ah Pasian om hi. Kidawm in. Aktalpa khuana Pasian a hopihpa hi. Ka nuntakna bup a pia ka hi hi. Tua ahih manin Topa ka mai-ah ding hi. A kigengen hang Topan online ah view a tengin Topan za, Topan tua tawh hong nungtasak hi. Amen. Amen. Tua ahih manin a David in bang ci, zingsang simin Topa aw, ken na aw za den ing, kei aw zong nang za den teh, ci mawk ahi ve. Tuni-in tua bang mi khat na hih nak leh mi langpan ciangciang bel paupau ding hi lo. Lauhuai lo lua. Mi nang lam hong kop loh ding lau ken, Topa nang lam hong kop loh khak ding lauhuai. Mi simmawh ding bel hi lo. Topa tawh kop in. Halleluiah. Ei bel Topa la tawh la kop khol loin a hanga a Lai Siangtho bel lot ngah bilbel. Roma lian 8:31. Topa ei lam hong kop bel le kua eite lang a pang to ding hiam? Halleluiah. Cin i muhdah pian khong a om cianga la teel pai ve. Ei lam a Pasian kua i langpang zo ding kua. I pa gen ka. Kua. Tua pen gal la kici a. Phatna la hi lo. Tua hi cianga tua la zavei na sak mana Topa nang lam hong kop ding hi lo. Aina Topa lamah nang kop ding. Amen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vok guai. Halleluiah. Halleluiah. David nuntakna. Tua ahih manin Solomon a tapan bang ci? Solomon lian 7 ci vo. A neu 12. Khangnote ci vo. Zingsang tho baih-in mangkawl singte a pakna hiam i en ding hi, ci-a kei kiangah hong zingpaite itna letsong ka pia ding hi. Halleluiah. A khiatna haksa lo lua. Kei kiangah nong zingpai nak uh leh letsong hong pia ning. Tua letsong ciang hilh cian kul nawn lo. Amen. Damna letsong hi ve, mapaina letsong hi ve, na ma hong kihong citcit lel ve, na hih peuhpeuh hong piangpiang lel ve. Halleluiah. Topa ompihna ngah ngiat ding. Halleluiah. Kei kiangah nong zingpai nak uh leh cinah zingsang tho baih. Solomon in la na phuak pah hi ve. Lai Siangtho sungah Pasian ompihna a ngah mi lawhcingte thohak cih peuhmah om lo. Abraham tho baih a, Abraham tho a cih banga ki-at lo. Na sim leh Abraham tho baih a ci tektek sia. Tho ci lo, tho baih a. Gideon tho baih a. Joshua tho a om lo, tho baih a. Jesu phalvak tungin thungen dingin mualtung lam a pai hi. Marku 1:35. Thohak a om ngei lo. Ka muih lialuan a tho hi om ngei lo. Amen. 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 Paunak a lian 3 a neu 11, 12 en suk le. Na anpal tawh Topa zahtak in ci. Tua hileh na inn dimin lenggahzu na nei ding hi ci. Lenggahzu a cih takteh i sapitte dingin tha la kei ni na, thupha na ngah ding hi ci. Amen. Tu tungtangin naupang naute ahi zongin den mahmah in nong USA panin ah hiah anpal 500 kikhak ai ve. Nopna khat nei nong ai ve. Kieng kei ni Sia Kam Tawng aw. Nang na ziang a lum ve vat den mawk hi ve cin va. Ei diang keng kang va. Ko bel kimai ngap ko cia kikap pahpah. Penalty hin no bilbel ai ve. Lut pah seuhseuh le lai. Nate, sum le pai, ahih kei leh nikte a bai a, gantu gantate zong anpal. Ahi hang, na ahi lo, na sih dong anpal na piak theih khat om a ve. Tua pen bang, zingsang na thawh phet a, kamdang pau nai lo ding. Halleluiah, Topa cih na paupih a, Topa na hopih leh anpal ai ve. Na mavang ding ai ve. Halleluiah. Papite bang tho nai lo hang khol maw? Lumna tungah. Tua hi ciangah i nute bang tho in na hanghang ahi ciangah ei bang ihmu lai-in a han pen mangmat kha hi. Tuzan ka mang a hanghang khat om. I han noppa i kitopna zong tawm khat sun lam ngak bawl ding e. Mi sangsak phot ding. Nai 10 a sat na hiat zia. I kitawng nai hiat zia na. Zingsang tungtung hong kitawng biak buak lo ding. Ei aw bang suak pha nai lo a kitawng, a suak sunsun tawh kitawng kei maw. Hih lai-ah na paupih masak penpen na thawh petin Topa cih hi ta hen. Pasian aw cih hi ta hen. Na kam pan Topa cih a gin limlim nak le tua sung pana na kam pan thupha om ding, an pal hi lian a. Na up le khut bengna tawh kipsak ziahziah sin aw. Halleluiah. Halleluiah. David thu bekbek hong gen nuam ing. Bang hang hih pa sathau nilhna ngah, ka lung a tang a tuak. Pasian in ci kei, mawhna nei lo maw? Nei mah. Bang hanga a kumpi gam kipa, a tapa Solomon in luah lai-a, tu dong Jesu hong David suan kici a, Topan thupha pia hiam ci ette, khatna, khuavak ma-a Pasian tawh a kihopa hi. Halleluiah. Tun zui vo. Late 119. Ciamteh vo. Late 119, tang 164-na. Nangma biakna ngeina kipte hangin nisimin ni khatin sagih vei kong phat hi. Halleluiah. David i maipha muhna i et takteh, chet nihna baita, ni khata sagih vei Pasian tawh kiho ai ve. Ni khata sagih vei Pasian phat ai ve. Halleluiah. Ei ni sagih a nipi ni kikhawmin lap lo. Sumpi na kidong khin phatuam pai ci lai. Ciah nang hoih pai ci liang. Pawlkhatte lap lo hi lo. Kikhop lap loin ciah baih nuam suaksuak. Pawlkhatte a nunggual a dih tuhi thiatin en pas worship hi kei, amau na tuhi thiat tu le phamawh kei a vei peuh na siang hi thiat. Tua bang lem lo. Maipha ngah lo na khantawna hiah teek ding, samkan dong a om ding. I samkan dong la mi nong deih lo ding. Tuninah hoihtak ngaihsun. Amen. Bang ci hiam cileh, Topa aw ci vo. Ni khatin sagih vei kong phat hi. Pasian tawh ni khat, ni khat cih takte ei nai, ei ni khatin tuat pak leng nai 20 le nai 4 ni khat. Aina, ken tua ka tuat masakna pen zingsang nai 5 khat vei phat, nai 10 khawng khatte khat vei phat, nitak nai 1te khat vei phat leuleu, thu ngen ai keh phat. Nai 20 le nai 4 ah hun sagih la Pasian tawh a kiho a tha a la kai ve. Zong tua zong full mahmah ai ve. Tua sangah thuk zaw Topan kei hong telsak khat bang hiam cileh, sagih cih limlim Judah mite ngeina amau pen a geihsong nambat a sang pen giat kua 10 sang zaw tuan lo. Sagih cih lim pen nambat a sim uh cianga gualzawhna ahi kei leh Pasian nambat ahi kei leh a geihsong a sang pen guk cih pen 666 cih khawng amau Judah mite a ngeina gimna. Tua hangah Jericho giat vei cih om lo ve, sagih vei kimvel ding. Jordan gunah 50 vei kidian cih bang om lo. Guk thum vei cih lo, sagih vei kidian. Sagih vei dong a tuk hangin a cih takte giat vei tuk sanga kipai zaw. Tuk tawp khak a cihna. Ei Zomi ta pen thum ai ve ei a i thei kei leh. Van i dom cianga zong kha nih thum. Tua i dom zawh kei leh li nga guk a cianga i aw bek paina van pai lo ai. Sia Kam Hau ina van i dom cianga a nak ot lote a dom lote hi ci. Dom lo ai cia amau awng zo ve. Khat nih thum. Amau dom zo lo. A awng, dom lo cia awng, a awng zo ve. A dom taktak te bel ci. Mai zong i sin cianga hello, one, two, three bek ai ve. Four, five, six, seven, eight, 10 om ngei lo ai ve. Tuate sut ding a mai pet tam kha ding lauhuai. I kitot cianga zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih thum a neite i ve. Hi lo hiam ate? Judah mi ta bel thum hi lo, sagih. Tua hangah Topa Jesu kiangah hong pai. Mawhna ka maisak ding ciangin ah sagih vei dong tak maisak ding ka hi hiam, cih dotna om hi lo hia? A khiatna bang, full luasa. Tua zah dong ka maisak ding hiam cih leh, Topa Jesu in sagih vei maisak inla, a giat veina vik phei in, ci lo ai. Sagih vei, mun 70 vei na maisak in a cih takteh, 77 khangsak dingin tuate thuk thei ta cihna hi tuan lo. Maisak suaksuak cihna. Tua ciangah sagih thu pen tua bang dan. David in ni khatin sagih vei kong phat hi a cih takteh, a khiatna taktak pen, aina, nai 40 neh nai 4 a hun sagih la phat hi lo zawn ah, kong phat tawntung hi a ci ai ve. Halleluiah. Amen. Pau peuh le Pasian, awng peuh le Pasian, ihmu Pasian, mumang pau nangawn ah Pasian, Pasian Topa, ka hun neih khempeuh ka aw, mah hi a, a gilpi a gilzang a vekah lotto den, a vekah Topa aw hi mawk hi ve. Halleluiah. Sakhi in lui tui lon siasia lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Pasian aw. Late nambat at phet bang at pai a, khat nambat tit at. Sun le zanin ama thu sungah a nuam a sate, a ngaihsunsun a gengente, a awngawngte a ci ve. Mo nenete a ci kei ve. Nang na duh teng nene ciangah na thau dan man lo ai ve. Kha an zong a ne ding Topa thuam ta hi. Halleluiah. Amah pen Pasian gimna mah a nam ai ve. Zunete, khaini muamte, zapi tepte i pum nam kei theih dana Pasian nama a nam hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vawle guai. Pasian in pen, aw lawm, mawhna nei mah teh, tual zong that mah teh, a hiang ka lungtang a tuak ka zon teh nang hi ci ei, ong muang ing ei, kumpi dingin kifit ci ei, Pasian in cih ven kuan a zu khan thei ding. Pasian maipha na zongzong lelin, lei na tuantuanin, khut na lamlamin, na khitui khong takin Topa, Topa na cici peuh lelin, na langah kuamah bang zo lo ding. A kikhak zuen le a kikhak zum khempeuh, a na khempeuh hong kihong khia ding. A hong thei Pasian hi. Amen. Halleluiah. Khial mah ve, mawhna nei mah ve, a hiang amah Pasian tawh na kipi le mawk ahih ciangin, ka lungtang a tuak David ci le lai. Topa in minthanna tang ta hen. A hang bang, Topa buai ah buai, Pasian tawh kisai ah amah kipia den ai. Hiah om lai. Tha ka ngah nuam. Late 84 cu le, tang 10na. Topa aw, ci tektek vo. Mun dangah ni 1000 om sang, nangma kiangah ni khat. Tua le calendar tawh Topa kiang gen lian ai ve. Pasian aw, mun dangah ni 1000 om sang nang kiangah ni khat a cih a khiatna bang hiam cih leh, mun dang a cih takteh hua dai kawm khawng a gen hi kei e. Mun dang a cih takteh hua lai-a nin buangna gei khawng gen hi lo. Gampalak khawng gen hi lo. Mun dang a cih takteh leitung vai-a nopsak nading mun tul. Hih lai-ah tam ngel ve. Nek le dawn zong hi ve. Aina, numei ta dingin pasal, pasal ta dingah numei. Leitung vai-ah sum le pai zong nopsakna mah hi lo hia veve ah. Aina. Hei, ai kei le minthanna za khawng zong ai ve. Mun. Tutphah khawng. Zaliat theihna, min ngahna, pahtawina ngahna, ai kei le nek le dawn leitung feeling nopsakna, mun tul sang, leivai khempeuh sang, Pasian aw, nangma inn kongkhak cing chowkidar piada khat ka ut hi ci le lai. Khut bengin Topa pahtawi ziazia. Tua zah Pasian a teel dah uh hi. Pasian a teel tinten manin Topa in amah teel mawk hi. Pasian na teel tinten nak le Topa in nang hong samkhia ding hi. Hih pa ding hi, hong ci lel ding hi. Hei! Hei! Sathau a kinit lai zong Jesse in amah David bek a nei lo. Jesse tapa a dangte zong kifit thei lua. A tun zong sang zaw, amah kumpi ding cih pen mel ki-en ai. Ai lei lai cih khawng, ai phenphan khawng thei lo. Neu teihtaih cih khawng, ton lenglang cih khawng kingah lo. Theipak ding hih pa hih dan khawng mah pong pian ai ve. Ci bang mah. Hoi. Hoi. I kiphat kei le no zong phat thei kei uh cihna. Aya, a limci zaw, a tunsang zaw, a kifit zaw, a pong ceca zaw tam napi in gampalaka tuucingpa kingak ahi ve. Hih pa ding hi, hih nu ding hi, hong kici lel ve. Nang mun kau khawng Sente inn pang khawng kuang na sawp kheukheu ding, thu na phawk nai lo ding. Nang na phone gingging ding, nang mangngilh ding hi zen ai. Hong ging kik teitei ding hi zen ai. No maw ka tawh zong kua hiam, oh, pi nai dah, wo, phawk ke sang pong ding a ci leh, UN te na hi ai ve. Oh, hi ma. Zingte Sia Kam Tong kiang na gen ning ei, ci na la, aman nang pau thei lo ai ciang. Aya, kam khempeuh a theisak lel Pasian hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi sia sawm ngai. Vanleng tung hong ka cihmawhte kam tuam paupau leng amau cihmawh le lai. Aussie ka pai lai hong Mangkangte khat in hopih pin kei hong, "He, sorry, brother, say, brother, say, brother." Okay, okay, ci le la. Kei hong, "Okay, okay," ci pah ziau le. Pi le mahmah le. A huah lai tun ding ciangah fill up ding khat om se ai ve. Tua peuhmah in thei khe lo. Mai khat kitawi thei a kidiang lelngel khat hi. Pa Paute huansak a cih khaw kithei bek ai ciang. Kei zong lak phei, ka lak phei lamah zong tol lemlam. Okay, okay, okay. Hi za za uyan ka passport. Cika. Zawa le. Na khempeuh a hihsak thei Pasian hi le lai ve. Nang pen hai philphel pian zia lel ding phamawh lo. Hai vivet ding puang pian vivet zaw ding na. Topa na na kinak zom mahmah ding. Halleluiah. Khulam to bo. Topa hoih luate thum vei nak ci mahmah ding. Topa aw hoih luate. Topa aw hoih luate. Topa aw. Khut bengin Topa pahtawi sisi. Halleluiah. Mundang ni 1000, mundang nopsakna, mundang leivaite, mundang nungak tangval, mundang nopsakna sang Topa cia a teel mun teel lo pan mun ngah ai ve. Kumpi ai ve. David kumpi, kumpi ai aw tua ka gengen. Hausapa hi lo. Sengkong ci dan hi lo. Za eng mu. Ngau bu. Tamara le. Kawlpa ben zang kha pahpah kai ve. Tel se maw zong sang a khiatna ka gen kik dia. Mun teel het lo a Topa a teel tinten pa. Pasian phat a tam ngai tawh a cingkam pa. Mun teel lo pan mun ngah ai ve. A tapa dong a mun ngah suak huai ve. Mun teel nai ken, Pasian teel in mun a nei Pasian hi. Halleluiah. Kei bang mun nei se lo kai ve. Kei ka za ke ngei lo ding. Bang hang, ken za nei lo, a ke ding om lo. Sia khawng hi leh bel kihawlkhia thei, sia hawlkhia cih khawng om thei ai ve. Online khawng zong mu zazak thei ve. Kei hong hawlkhia ding om lo. Ko team ah kei a lian pen hi pah lel hi na. Kei sum kem, sian sit hi lai. Hihte thu khawng kimang dek hi. No, khut lam o cia da lam lo ha, kei amah cih khawng a lam nuam lo. Ka tai cia ka thang pai lai. Kei pen mun cih peuhmah nei lo. Ai a, mun teel lo in sia zong suah sawm se lo. Mun teel lo in, a hang Topan Zomite omna khempeuh, pulpit a khempeuh ka mun hong suaksak in a. Mi pulpit teng a va ong kawikawi in zong nopna khat nei ve, ka ut teng va ci didek in ciahsan lel in nopna khat nei ve. Mangkangte pulpit khawng, okay, tang khat tawh zong ka cianpih lo khawng va diang saksak ka ve. Kiphasak ken. Hang ci ya ina. Zong thuneihna khat in nuam bia lai. Vanleng len na na pero cia ning e. Ka hun om nawn kei. Mun teel lo pa Topan mun hong pia ai ve. Tuni zong kong pai ma deuh Tonsimte khat in, Me kha ding a hong sam. Manai kingai sia kidam ho ni. Piana ya. Sia ana hoi le ho kha pa kingai. Kingai, kingai. Piana. Za ba le. Ka ci sia na. Pasian a teel tinten ding Topan thupha ta hen. Pasian na teelnak le aman nang a dia mun hong pia ding le lai. Khut beng sin ua le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. David sathau nilhna, David a ompih, David kammal tawh tungtawng, David nuntakna tungtawnin Topan na nuntakna tuzan hong lampha ngiat ta hen. A kammal sathau hong nilh ta hen. Na lak bangin piang ta hen. Hei! Hih lai-ah om lai. Hih lai-ah pen Pasian in David pen dotna khat paisak ta mawk ahi. Amen. Na deih hong gen in cih dotna pai ahi. Tua dotna dawn nop ngel lo dia. Na ci na sia kham tawh. Numeite, na deih hong gen in bang ci ding na. Phone sum deih ci ding mah. Pasal deih lua ing pen ci mah ding mah. Tangval pua, zi deih lua ing. Lawmte khamang thang ve i sak le zi deih lua ing. Deih nai dah ua. Pasian maipha mu lo a zi khong neih khak zong ai kep khial a bang hi na. Kingai lai a nuih siasa uh bang lo in, baih dek lo in aw. A heh thei lo ding peuh bang mangmak in a. Em maw ken nang hong mang matmat in. Kitawng leng ol dek lo. Papi khat bang a lawmnu kamdawn hat luai cianga, la zi lel kei cianga, mi tawh kitot takte ka lawmnu kiang gen ning ci le lai. Kamsel ding om le amau pau thei lo cia a lawmnu en phei den kei. A tuai mawk ina. Pasian maipha na muh phot ding thupi hi. Amen. I khawngah kipum ngai a, inn sap zo lo khawngah dian lenglang khawngah ol ding hi lo. I kingaih lai vel sawlphung khat ah i om zongin peh cim mawkmawk in. I nek ding om kei le pai zong ve. Tuang pai ding hi. Pasian a teel masa dingin Topan thupha ta hen. Tua ciangah David in ah ni khat ah Pasian sagih vei phat ta, mundang ni 1000te, leivai za thu, sum le pai nopsakna teel, teel lo Pasian teel. Khuavak ma Topa tawh kio khin ta. Ahih ciangah Pasian nak lungkim luai ciangah David aw, tun kumpi in hong koih ka hih manin ah na ut khat gen o. Ci pa lian ahi ve. Tuni-in deih phataka ngettoh kei a kuttoh det zong thupi napi-in, ahi a bang deih na hiam cih dotna hong pai zawk ding thupi ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Pasian maipha nakpi takin ka muh takteh Topan kei lampang pana zon sangin hong zuansak litlit mawk ahi ve. Tua ciang ei pen a taktak thupha delh a tai dingte hi lo, thupha i delh dingte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen koi sung pan pai ding? Upna sung pan hong pai ding. Ka gengen ve. Hih khawngah i muhte Senta hin, ta inn khawng, mawtaw khawng, mi a hin zong na lak leng kiman ding ahi. I muhte mi a, hih tawh i muhte mi a. Upna tawh i muhte kimu loin ei a, a kimu lo teng ei a, a kimute mi a. Tua ciang khuadakdak lo ding ka ci. Hih lai-ah a lui mah puahpuah lel le ci. Sia Kam Tawng a vakte a zi lamsang lungnuam peuhmah ka ci le, a mel ka et le bel ka lungkim peuhmah mai ve. Khai le, halleluiah. Tua ahih man ute naute, David aw, bang deih na hiam a cihteh, kei David dingah ka kituat takteh, aw Topa, ka lungdam ei, dotna hong pia na hih manin. Aina, Kumpi khat a hong koih naih teh mawtaw zong khuapih ta sang a hoih zaw deuh maw? A sawnsawn pawl hi lo. A hara dong kumsuk dih vo cihte pawl hi lo ina. I tuan ma pai thei. Na khoi lo. A heh kul lo i lungsim lamlam a pai. Phone zong ciltang ciacia hi lo ina. Khatna omna peuh ah online om den ding. Nihna phone sum thun losa om denden ding. Kumpi ka hih manin. Tuate aina mawtaw le phone hi ta. Tun Topa kumpi ka hih teh galkap zong ena sakol galkap, leng galkap, khe galkap hong pia in. Ci-a inn zong khuapih ta sangah a hoih zaw deuh, a pakka zaw deuh khat inn hong pia o. Ci-a leivai teng a gen ding ka sak leh Pasian maipha muh pan bang ci. Ka la Topa, ka neih ka ut nong dot takin kihaksa ki e. Kawlgit le phialphiah vasa nong bawl lelin. Ci pen pan thung. Naupang no khat vasa ut cih pen bel a lendan khawng eng inah vasa ut cia hih thei a. Kumpipa veva khat maw, kumpi ahi, kumpi. Khat pen vasa ut ing cih pen pan pen a khuak vel kik kul lai ve. Siavuante kiang check-up bawl kul. Aya, David hai lo hi. Leitung pil loin kha pil hi. Vasa ut hi loin, a vasa tektek gen hi loin, na biakna tau mai-ah sun le zanin kawlgit le phialphiahte na min hong phatphat ahih manin, na min hong phatphat pa in hong bawl in ci ahi. Halleluiah! Halleluiah! I Topa in minthanna tang ta hen. Khut beng awng ziazia vo guai. Halleluiah! Halleluiah! Nang vai-ah a buai bekin hong bawl in, nang bek tawh hong cingkamsak in, nang thu bek tawh nuam hong sasak in. Phone ka tawi leh Pasian la bek a sa nuam hi uh hisak in. Phone ka tawi leh aina ka phone hangin, ka online hangin mi khasiatna hisak ken. Nangmah tawh kinaina hong hisak in, ka hihna khempeuh, ka pauna, ka zakna khempeuh nangmah kiang pana tha theih nading ka sungah ka upna vision a diangsak zo dingte bek hong zasak in, a ci ahi. Amen. Halleluiah. Pasian teel cih taka teel ahi. Aw, kumpi ding thupha na ngah ding mah hi thong e, cih hong musak hi. Pasian a teel tintente guaksuak ngei lo hi. Mangbat hun khat bel om thei hi. A hiang tua kikal ah na theih loh thu, thusim lom khat na na om hi. Tua pen en theih khol nuam den kei ve. Na mailam thu na theih khol nuam pen mawhna lakah a lian pen. Kham theih guih theih ni a ci keng, tuate sang mailam thu na theih khol nuam. Pasian in theih khuan khol hong pia lo. Na mailam uh a ding a sia ka gel ngei kei hi, a cih nungsang lungnuam a om phiphet ding ahi. Tua om phitphet nga pen khami itna ahi ve. Amen. Khami cih ciangah, oh, mai la dai, ai, tua ta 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 ta. Cia, a kamsang sa la ta, zong gilo ve hite. Tua mah hite tawh kithuah nuam lo. Crusade bawl khawm le nong zui lo nawngkai. Ei crusade bawl dia thu gen nuam a diang kemkem kim lai, Topan ciah ta ding ci peuh ci lai. Ciah zenzen lai zang lo ve. Kha mangthang kiman nuam. Khami taktak i cihte pen cu lo. Mailam thu theihkhol nuam seh lo. Pasian kei a dingin a sia gen lo hi ci lelin, Topa tawh kizomin, hai philphelin, hai pianpian lelin, om vivet lel hi. Om milmel lelin thu theikhol. Tua ciang mailam thu en tua theikhol nuam kamsangte khawng sam hi cianga aina amau zong prophet a hong piu loh phamawh i sap hi mawk ahi cia. Siavuante kiang kilak le na natna thei ngei keng, thei keng ci lo de. Na lu na taw khat na bang lo khat ngawh de. A man kei le phamawh lo. Bami ton tang ni khat tong deng din paisan de. Tua cia en kamsangte dong hi cia amau tomna takte bangmah la na mu khol lo cia mate. Topa nang a dia sia bangmah gel kei. Hong cin tua a sia gel loh pen banga cih toh teitei lo. A kul teitei lo. I nak theih khop nuam, i theih khop nuam lo leuleu le lah kisuang pian cihna zong hi na. Kisuan zah dong dinga theih khol nop kul se lo. Tua ahih manin ah Maipha a mu dingin Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vo. Halleluiah. Mawhna a neihte zong aman paulap nei se lo hi, hi vivet zong etteh taksa. Kamsang Nathan va pai. Na veng mihau khat in ah zin nei. A tu a gawh ding tampi tak nei. A vengpa'n tuu khat bek nei. Ama tute go loin a leng la do nadingin a vengpa tuu khat gawhsak hi. A cih leh David zong amah ding kisa lo khai ciangin, tua mi a si dingin a kilawm hi. Tua maw nei kua? A cih leh Nathan in a na na no, nang nei ve. Nang nei ve hem ha. Nang zi tampi tak nei phengphang cin a na vengte a na va laksak. Ai na, Uriah zi tawh a mawh. Tua tawh amah zong gal hong tai. Ai a, mawhna nei ci a gen nak leh kamsangpa a pai ciang amah Pasian ahi hi. Ka thuak dingah a kilawm hi ci lel. Amen. Amen. Pasian kiangah a zu khan teitei a mawhna, mawh nuam lo a om se lo. Topa, mi zi tawh mawh, tualthat, mawh nei nong ci. Late 51 tang 5 nan ve. Kei maw, ka gol khit cianga tua banga a khial a mawh bek hi lo. Ka nu gil sungah ka om lai-a kei mawh khin ing cin. Aman Pasian khiang suk zia. Topa lungkim lua hi. Ahi leng vel bang ci di. Kei zong a ut lua hi lo, aman cici sia cia tua. Cici dah le ve tua. Ci pha mahmah ni. Papa win hong zawn sia cia tua. A tua ni zong kikhawm ning ka cih mah hi na. Senpi khin ci kei sia cia tua. Helsan nei khin ung ci lai cia tua. Kei zong a ut lo hi na. Grab card hong zawn tang ia luai cia tua. Pai lo pham hong cici dah le ai di. Mi a mawh nuam lo, mi a ngawh den keite. Mawhna na neih sanga na mawh nop lohna lian zaw. Na mawhna sang na mawh nop lohna mawhna lian zaw. I telna. Mawh nei ka hi heh lo a ci vo. Mawh nei hi napi ingin ka ut loh tua lian zaw. Tua ahih ciangah David in ah Pasian mai-ah a zu khanto se lo in ah, ala mawhna khialhna hi, mi zi tawh mawh tua bang nong ci. Kei ka nu gil sung om lai-ah a mawhsa hi ing a cihte Pasian nak lungkim lua. Amen. Amen. Tua ahih ciangah ka pilna hang hi kei, ka hoihna hang hi kei, ka gamtat pha hang hi kei, tuucinna pan kumpi tokhom ka mai-ah tongkua a tukna pen kei hatna hi kei, Goliath khawng a tuk ngaungauna khawng kei hi keng cih tel luai ciangah Samuel nihna a lian 7:18 ah bang ci. Zui, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Halleluiah. Halleluiah. Amen. Sailungtang a hua lai-a pau hi lo ahi hi. Tua cin lai-a gawtuai khawng a zon lai, aina, hol khawng khul vavat lai-a hua, mualdawn khawnga lo kuana a zon lai-a a pau hi le bel kituak mai ve, kua hi lel lo mah ai ve. Aia, kumpi tawh, kumpi hi ta, a mai-ah Abishaite, Joabte, galkap mangte, Ittaite, salam pe, galkapte salam pe ziahziah ta, kumpi gam kek ta, tom gen ni hau ta. A hauh khit ciangah a pau ai ve, kua hi lel ka hiam? Nang hi lehteh kua hi lel na hiam? Kumpi na hih loh zong thuak kha hi ve ci. Mihaute inn ah i om pak nang a nang pai lanlan hi ve. Kei pute bel nuam ngei lai ve. Ka sei piat kei lai ve. Tua ciangin ah David pen ka mai-ah tongkua khat, mi sang ngeungau khat a tuk lona pen kei thahatna, ka banbul na bandan ahi hang hi kei. Aina, tai ka sin hang dong hi kei. Nangmah hang hi. Lopa laka om thingtheng khat kumpi tokhom tungah hong tusak Pasian aw, na hehpihna hang bek hi. Kua hi lel ka hi hiam? Ci maw kei guai. Tua lungtang puak a nei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pan na kam na pau khit ciangah thupha hong pai ding. Khat. A pai ding mana hong pau ding na hi ve. Guai, naupai dingte a kihilhna khat om ci ai ve, kei bel pai gai ngei keng in thei keng in. A dek hong zia cih khawng. Aina, antang sial duh, cikpi duh cih khawng. A thuk duh cih khawng. Lungham cih khawng. A kihilhna khat om ai ci ai ve, naupai dingte pen. Aina, tua mah banga thupha na pai ding takte a kihilhna khat hong om. I kampau hong man. I muhna hong man. Thupha i ngah lo dingte i lungsim hong sia. I muh khempeuh leh muh. A pai dan. A puan bel hoih kilawm sa ngiat keng ci bang maw. Mi kituattuat, mi kituattuat, i mu leng zong mi tuat a i lungsim vak piam vak in. Hi sa lo tam kizanak. I kampau. Thupha i ngah ding takte. Aina, hih pan a kam ging a zong kihi le. Amen. I lungsim khawng hoih tawm pong e. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi cianga thupha piak tang mah na hi mawk hi. Tua bang sathau nilhna i ngah nop leh. Aina, ei zong kua hi lel ka hi hiam cihte pawl zong a thupi dan khat hi tua kei guai. I Topan minthanna tang lai ta hen. David dingah ka kituatte ei pawl teci pan nading koi dan hi dei a. A David dan dia khia ding ding. Note. Halleluiah. Teci khat hong pang dih ning e. Kisialhna bel hi lo a yo, halleluiah. Goliath ka kap lai-a e. Amah bel zong sang sim pian mai ve. Kei hong mai nga phet lo ve. Kei tan li banga pha to hi na. En le ngaksia kimu to pa hi na. Kisialhna bel hi lo a yo. Ina, ka kap leh Topa thupha zong ci lo. Ka kamphatna tawh tuak vauh lai zang e, halleluiah. Peuh ci mai di. A suangtang zong lui sung pan tang nga ka top hi na. Tang khat tawh tuk, tang li om lai, halleluiah. Peuh ci khaukhau di. Um pha mahmah in. I teci pannate, i Facebook in hong lel kei hi lo maw. No a mipite zong hong maisak lai. Ko hih lai-a Pasian sathau nilh hi ung. Cia awng lalate zong. Pitek naptolh khat. Pitek khat. Ni nih sung gupna thu kap genpih leh hong piangthak hi cih khong hong kilawnkhia leh lemai. I an nek teng, i vanleng tung tuan teng. Sa ne ngei lo i cia i nek sunsunte man kizai. Pakta lai i cia. Masa nekna khong nong lot khel kha lo, ko lamah ko gal taitai ka cia ko mu nop sa khong lo kaito mengmeng lel ka uh ko. Sia kam tong zong ko vakvak hiam maw kici lel. Khamangthang, putek beng ngong khat, genpihpih ngong piangthak hi ci hong Pasian in zang nop a sa hi na. I kicuan a bebek teng kilawnkhia, i inn neih teng, i lo neih teng. Man lo ko a zong. Mi tam tun no teng bang tam piang zaih phei ding hi a. Malaysia ka pai a khamangthang hih zah ka man hi ci ding, no la khuatang na phawk lo ding. Tua hi cianga tunin kua hi lel ka hi hiamte pawl mah hoih tuak zaw ei guai ei a dingin. Halleluiah. Amen. Hei! David ka lungtang a tuak a cihna tua dan hi ei mate guai. Topa maipha lungtang a tuak dingin Topan thupha ta hen. Gupna kitan kik thei lo hi kong cih takte ut bangbanga gamtat genpa hi lo ving, thu leh lak lo ding, hai lo lo ding. Pasian maipha a mu, zingsang khuavak ma thu a ngenpa hi. Amen. A kul leh Topa a dinga cia kipiakhia. Tua hi cianga hehpihna a liat luatna i genna hi. Tua ciang kei tun ka kiphatsak nam nawn lo. Hehpihna nong et dan uh a tuam hi bek lel in cin. Nong kek a hiang kei sung tawng taktak a pen kua hi lel ka hiam cih pen Topan hong omsak zo ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. David pen a laihawl a ompa hi lo. A lu a vive a pai. A kah le zong tua Kei la khua kihal a, a zia tate nga kinawn khiat nungin ka gen ve, Delhi na pha ding hi, Kawl a ka gen na za khau hiam a. A thabei dongin kap hi ci se, kap hi ci lo, a thabei dongin kap hi ci. A lamte zong a thabei donga lam ai. Kumpi tokhom tunga hong tut phet a a sep bang ai ta. Ka tokhom ning koi lai. Nungkum budget bangzah cian lai hi a, sumpi check sin uh. A ba teng kua teng, Pa Pau, Pa Thang, kua teng lo meme. Ka tokhom ning koi lai hi a. Mun peuhmah amah lunghimawh lo hi na. Pasian thuciamna thukham singkuang Frisiate kiang om. Tua lam a kha lakhia masa dih. Pasian masak hi ka cih nopna hi ve. Hebron ah kumpi tokhom tungah hong tut phet lian a maw, thukham singkuang lakhia masa dih. I Pasian ci lian ahi ve. Halleluiah. Amen. Va la uh, Jerusalem kulh kong mai hong tun cianga lungdam lua in ah David kumpipa pen a thabei donga lam ci zen ahi ve. Nungakte zong lam. Hiah nungakte a lam ding. A man bel ei a banga kimawk dian ngeingai dan hi tuak ken, a snit ciah taka quality nei taka hi sinsen ve hiah. Nungak a lam dingte, tangval a lam dingte, daltuah tum dingte, phi tum dingte, tamngai tum dingte, a man in Pasian phatna music teng zong biakinn sing ding, sik tukilh tang khat nangawn a top ma Pasian phatna music teng a man kim masak ahi ve. Pasian masak ka cih nopna hi ve. Amen. Amen. Thukham singkuang mai-ah hong lam. Khuang le lamna tawh Topa phat un, Late 150 hi ven maw. Phat un ci-a mi a sawlpa hi lo, amah a lampa hi ve. Lamna a sang thei hi lo, amah a lam. Ei a thu a sang thei, lam nuam lo. Let khan in thau khan lo. Lam thau khan in lam dingte let khan lo. A thu a thukim. Mawtaw lei ding kithukim, a sum om nai lo tawh kibang. Thukham singkuang mai-ah lam. Hei cha, hei cha, hei cha, hei. Lam ziahziah. Nak lam luai cianga Lai Siangtho in bang ci, a tangguakin a lam hi ci. No theology pawlkhat ten bel a guak tangin a cihteh pheituam sungten suah cihna hi kei inah, kumpi puan teng kekhia hi ci se in. A tua bang daudau a at lo le lai ciak ko bel a tangguak a lam giahgiah dih a gen lel kai ve kei bel. Na Lai Siangtho behlap lo lakhia lo ding cia cianga a tangguakin a lam hi, a kumpi puan teng kia a, a pheituam sungten a om lai hi ci le lo, ci le thu khat hi na. A tangguakin a lam hi, a dang om nawn lo, a lam hi, hi le la. He cha, he cha, lam ziahziah. Saul khut sung pan hong honkhia ka Pasian, tuucinna pan hong lamto ka Pasian, ka galte mai-ah an hong lui, ka lu sathau hong nilhsak a, ka hai a dimlet hi, leivui pan hong lamto, la, David late tuai lo ia. Mi nuamsa i cih pen sun le zan ama thu ngaihsunsun mi hi, he cha, he cha. Lam kei. Nungakte lakah khawng a lam kei cia. Kumpipa tanu Mikhel, Israel, Filistia-te vundawn 200 tawh a lei ve. Cikhum tawi khat tawh a lei hi lo. Mo man dingin dangka pek thum cihte pawl hi lo. Filistia-te vundawn 200 tawh a lei hi cia. Kumpipa tanu hi mawk cia Mikhel sitai taka paden pauh pana na dak ina. Nu aw, lenglang aw. A nunggual khawng a khut beng hiathiat lel le hoih dih ve. David ah a gal et a, tei-a tu ci a sem mi mawhsakte pawl mu lo, Pasian bek mu. Tuucinna pan hong lamto ka Pasian hi cih mu. A mawhsak lamte mu lo, za lo. Halleluiah. Muh ding pa mah mu in, zak dingte mah za in. Nang le Pasian kikal siang in. Hong telkhial phamawh kei, Topa nang hong telkhial loh ding thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah. Hei cha, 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 lawmpa lam ziahziah kua, ham kua, ciakte kua, online te amah online tuman lo, ei dan hi lo amah tuman ngiat lo. Hei cha, cha, cha. Man wifi zong hong se lo. Cha, cha, cha. Ci mah e. A neu ngana. Nasem a tun ciangin zong thu kisil in tuate thu ngen pah ina ta online tu vet lo te ta ta. Comment zong pe ngei se lo he ta he. Biang zia zia. Mi khelin en leu le. Lenglang mahmah. Ngai uh, ngai uh, ngai uh. Tua sungah online a comment pe dingte zong kigingging tai ve. Na ngai ka thugen zo na keng na pe nai kawh. David a guaktanga lam aite ei zong dente i puan suah ni lam ni a ci hi lo kai ve. Amah kimangngilh in, halleluiah. A kumpi mangngilh, a mihing hihna mangngilh, kei kua hi lel ka hiam cih mangngilh in, a lian Pasian bek muh hi. Halleluiah. A liangko a bawk mu lo, a zathu mu lo, aina, a digali a zicente mu lo, a beh a phung mu lo, ko khua cihte mu se lo, Pasian mu. Tua hi cianga i puan suah ni lam ni cih lamin ngaihsun kei nawn la, hihna khempeuh suahkhia hi ci nai zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi sia zo guai. Halleluiah. Tua hi manin Pasian tawh kisai-ah nang na khiat loh ding thupi hi. I Topan minthanna tang ta hen. Hong vui phanten bel Tonzang ne khawng ka dian kei lai-ah bel lam a deih lo ten bel, Sia Thawn aw, David a lam hang biakinn sung hi kei hong ci citciat se. Zong ka dawn nading thei bak lo mah kai. Lai lo ngei mah. A yang kei Topa dong hilh teitei. Thang Khan Thawn aw, lunghimawh ken. Biakinn sung phamawh kei, gampalak phamawh kei, vokbuk gei phamawh kei, ekbuk gei a lam zong a mai-ah a phatpa kua hiam cih thupi hi. A mun thupi loin i phatpa kua hiam cih thupi hi. A lamna mun hoih mahmah taleh milim na hih leh Topa nuam lo ding hi. Lo palakah, gam palakah, dai kawmah na diang thiapthiap zong na mai-ah na phatpa Pasian ahi ding thupi hi. Khut beng hi, Topa pahtawi siasia. A mun tawh buai lehang hih mahmah nangawn milim bia ta hi lel lai ve. Aina, hih khawng nate, Jesu a um lote inn sung khawngah diangdiang lamlam thu ngenngen hi lel hi ve. A gam a leitang zong ei Pasian bia gam hi lo ahi ve. Ahi a, a mun thupi lo, i mai-ah a phatpa Pasian thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong luai. Halleluiah. Halleluiah. Vantung pan digali hong kithiah, thukhenna hong tuk, en thukhen nai lo ding, Pasian thukhenna ngai ding. Guaktanga a lam zenzen pa Pasian in zang kiuh lo ahi ve. Guaktanga a lam zenzen a paikhial ding tawh a kibang mihing mitmuhna pan aina, mihing khuak tawh tuatna panin a val lua tawh a kibang pa Pasian in ka lungtang a tuak David Lai Siangtho ah i sim veleh tua Lai Siangtho a paikhiatna om nai lo. Tu dong kip hi. Ka lungtang a tuak ci le, Jesse tapa David ka mu hi. Ka maipha hong mu. Keima deih bang a sem. Halleluiah. Guaktanga lampa hi zang nawn keng a ci kei ve. Lam ngeingai ni hi tuan kei, maipha mupa ci amah kiciamteh hi. I Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Thu hong kikhen ta. Sitai taka a ding litlet Saul tanu, kumpipa tanu. Aina, Mikhel, kumpipa tanu bel hoih deuh ve, ei a te sang tawm sum mai zaw deuh a, u bel um sim mawk kai ve. No na thanem pah kei un la no. Yong ne ngai lo nai kei. Kumpipa tanu in paden pauh pana sitai taka thu a khen ai ve. Comment na pia, val lua sa mah ing e. Cia, a koko nu pel. Lai Siangtho in bang ci, a sih dong ta nei nawn loin Pasian a naubu khaksak hi ci. Na ngai pak vo numeite. Naubu khaksak a cihte ta nei lo ciang bekin la kei o. Judah mite ngeina hong gen ing. Numei a kici limlim, misa zian a kisim lo. Tua lai-in, tun hi lo. Nuamnuam bang lungkem ai ca. Hong kai phei dek ta kai. Tun bel singlamteh hangin, aia, Numei om lo, pasal om lo cia i veka a nu a pa om nawn loin Khazih sungah hong kibangsakin kibang lo le ngai cianga no hong uh gawm nai ve uh a. Numei lutangin pasal hi hong ci ta leng no kei a ngawng ci nai ciang hei nai ciang. Ta nei lo cih takteh numei pen misa ziana kikoih lo. Khat. A nihna ah numei misa ziana a kikoih lo banah ta nei lo sawnsawnte bel inn mai-a i uipite sang khiatna nei lo zaw. Ai cianga Hannah-te khong ta deih lua silum deka kap uh ai. A ta suan le khak khanggui kizom ding beka deih uh hi lo. Leitungah mi a vak zo lo uh ai amau. Tua hi cianga a nau bu khaksak hi a cih takteh sih sang a na zaw ahi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua hi manin mi Pasian nasepna khat, mi thugen khat, Topa maipha a mu velvel khat, Pasian a phata thu a ngenngen khat na khasiatsak khak a na kawkkawk khak ding pen na maban a kikhak ek ding lauhuai hi. Tha na piak zawh keh pia dai inla a langah om se ken. Tua kha pilna tuzan a hong kikhawmte Topa'n hong neisak ta hen. Halleluiah. Nang comment peuhmah tawh kua khitui luanna hi kei ta hen. Na online peuhmah Pa maipha online-te hi ta hen. Hi thei lua hi. Amen. I phone pen hi cia pha hi. Hi cia pha hang leitung bupna khut sungah om hi. Kei bang ka neih hangah kia bel hello le hun nuam khat te ngai ve. Ka theih tam khol lo. Ka mel a hoih hangah pil lo lo kaih cia. Hoi. Na zat theih leh hong vak ding ngai ve. Amen. Hih sung pana na teng piangte. Tunin kiawi mahmah cei khawng ci ngai cianga na phone in thupha ngah lo. Na phone in thupha ngah kei ngawngaw le bang ci ding. Hong kiman ei peuh ci ding. Cycle tawh kibung ing ei. Ka khe kitan leulau ei. Siakam tawh kiang na gen o. Ai ang na phone in thupha ngah le bang ci ding. Na min le na matpongte nong gen pha inla zingciang zui nang kisam kik e. Amen. Min kitaih kha pak hi na hang tun lemlel ding hi. Zingciang na tua hi na tua teng si zong si to pah ding cih dang hi tuk hi na. Ya, za ba re. Okay, thank you. Okay, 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 okay. Tua kei le bel sorry, sorry, sorry khawng kici. Sorry ti mah la na thawa lo ma ci dan. Tua cianga na phone in hong vang ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin David i sathau nilhna tungtawnin Topa'n thupha hong pia ta hen. A dang hi lo, Pasian tawh kizom ngiat. A pil veva man zong hi lo. Aina, Pasian thupi sang. Pasian vai-ah gen bang ngei lo. Topa thu ahih nak leh ama vai a nusia lian. Halleluiah. Pasian buai-ah a buaipa ahih man Pasian ama ding teng semsem le lai. Tua ngaihsun un khangnote aw. Hih tawh maipha mu lecin na hun tampi tak 80% lap na hih manun. Amen. Kei lap keng a cipa zong hon khat Topan hong zosak hi. I gam i lei hon khat nuai zo hi. Sia Thawn a kici pen kimeihsiat kul, hong mu lo ten zong hong thei ahi. Hong thei lo ten zong hong thei. Hi mah lo maw? Kimu ngei lo, leitung piankhiat zawh kimu lo. A nang hong thei maw ci, ken online ang mu. Cin, hong mu ngei lo ten hong thei. Hong thei ngei lo ten hong mu. Nang peuhmah kuaman hong thei lo ahi cia. Ka pu bel thei in hong um keng inah. Ka pa bel thei kei mawk nite. Kei bel hong thei kei nite ci bang thei lo. Topan min zong hong pia ngiat ta hen. Piakkhiatna lamah a paite zong a mawk lam bek hi tua kei ei lawmpa. Amah zong tawm hong kibusak pian vat kha in, galkap bangzah pha, palik mitat bangzah pha, bangteng, hei, mipi bangzah nei, simto ding a cih leh, tua thu ah tom gen leng Pasian lungkim lo. A nuai-ah galkap mangpa Job na pil vang bilbel in, kumpipa gelhna aman hoihsa lo. Na kha pil in ah, kumpipa na mite a phazah phata le bang phamawhsa na hiam? Hih thu ah Topa lungkim lo. Sim ka cihte simto thung dong khol kei, meeting a tamzaw thukim nang la keng pai phelphal. Sim. Pasian lungkim lo cianga, David, hoi, na deih ding thu thum letsongte lo. Bang hiam Topa, kum 3 kial tung ding. Kum 3 kial tun baih dia. Lockdown sung zong ol lo hi ve. Ni 3 hi lo, kum 3. Aina, kum 3 kial tung ding. Kha 3 galte mai-ah tai ding. Ni 3 pul tung ding. Na deih zawkzawkte lo. A nih, a veka deih lo zong om lo. Khat teel lo phamawh. Ni 3 kial tun, kum 3 kial tun ding la baih lo ding. Kha 3 gal tai ding la ko lam bang baih lo, tun zong a baih lo, tai ngen a thau ging zong a baih lo. I taw khawng a kihum khen, mi na bil hum ta ko ka taw hum. Amah hi lam zong a ging om ahih cianga. Na ging kawikawi ahih ciang. Hi lo ve, launa kibang lo i cihna e. Na cim khak uh i cihna e. Tai ngen lam tung to va thang e. Ni 3 pul tun ding la. Nunga, i Covid sunga muk tuam ding, cil tua muk tuam zong kei gim ci ciat ka. A yanga, a law khat, a upadi khat hong om ahih ciang, muk tuam bel tuam in ken ka kha koih. Checking te tawh ka kizat te kai to. Ka khen te khe suk. Khut sil ding ci kei, ko lama te bang i nap khawk siak a i lawng pen khawk kisiak mai. A sikan nei lo, ko khuataw lama a nin veva te pawl ho tu dong hing zo la. Siavuan a hing a sesang tho tata si kei maw. Tua ci mawk a ve, a sikan nei lua kituam lellat kei. A ci kei teng. A laipi la ci mawk a. Ko a nina i pian vivet pawl ho tu dong hing lellat. Ni 3 pul tun ding cianga Topa, hih a mawh lote thuaksak in, kei a mawh nei, kei le ka innkuan hong thuaksak in ci mawk ahi ve. David pen thupi mahmah mawk ahi ve. Amen. Ei bel Topa ko innkuan hingsak lel, kong khak lel nung ei lawmte mawh kei. Hi lel lo. Ci ding ei pawl. Kawl le kei ciang. Tua leh hih lamah kipul, kipul, kipul ziahziah. Jerusalem tungah namsaupi khat meilak pana dawk ci thong ai. Namsau pekpi khat. Ei namsau dana ci lo ding, tuat lo ding ai ve. Ni liap zo hi ci ve. Tua namsau, Chinpi ne cia bang namsau khat. Tua leh David zong dah luai cianga, kha le, kha le, kha le, um hang ei, kipul mangin kisimang khinin cin cinah. Onan lo a taito, vantungmi a kilatna mun a maw. Kei Onan, na singte, na bawngnote, na leitangte hong zangsak in. Hih pulnatna a ven nadingin ka Pasian ka bia nuam hi. A man a cingtakin sum tawh kong lei ding hi. Na leitangte, na gannote, na singte hong zangsak in, sum kong pia ding hi, a cih leh Onan in, aw kumpipa, zang in, a man kul lo hi. Kei zong nang a ka hi hi. A man piak kul lo hi, ci ahi ve. David in ei khawng hi leng bel, Jehovah Jireh, Topa nang sik ci kei ding. David bang ci, Topa thupha hi ci lo, ut keng. Hong zui vo, kei sum bei loin. Deih lua in khatvei hong zui lai. Kei sum bei loin ka Pasian ka bia kei ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah vo. Halleluiah. Mi sumpi khiatsa khong tawh lam au au nuam keng. Mi sumpi khiatsa khong tawh kei a awng den kei cih bang a ut hi sam keng. Kei sum mah tawh Pasian bia ning. Halleluiah. Amen. I Topa in minthanna tang ta hen. Pasian in sathau a nilh ding mah hi thong ei guai. A khanggui a hoih ding mah hi thong ei. Lopa lak pan kumpi tokhom a mawk tun hi kei guai. Na ci uh na. Ka lungtang a tuakpa a cih vangvang a kan kei ding mah na hi thong ei. Gampa laka ompa ngak ni, ong tung dingpa ong tun masiah kuaman an ne kei ni ci a kingak ngiat David ahi hi. Nang ong kingak ngiat ding hi. Na mun ding ong om lel ding hi. Kuamah phawk lo gampa laka ompa kikaikhia lel hi. Halleluiah. Kei sum bei loin ka Pasian ka bia kei ding hi. Aw na ning bel a, a sum piak kul lo. Ci lian a. Ei khawng hi leng bel Jehovah Jireh Topa nang si. Kei sum pia ding ka cih lian a man hong piaksak, halleluiah ci kei ding. Ai na. Ai a. Tuni na ama sum mah tawh, ama neihsa mah tawh Pasian a bia David ahi hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Malaysia omte a tamzaw khangno cidam thahat lai vive na hih manun, nu le pate zong hi ding, na kipawlna pawlpi ah zong hi ding, siate zong ko hong paipakte bel nong piak uh leh zong kilungdam. Ahi hang a taktak Kawlbu khaukhit thuak lo cin ko vanleng sapa hong delh het lo ding. Thong kiam maw, thu ngetsak le ngai ve ci ding zong ka mangngilh mel uh kithei khol lo ai. Thuak pelpal le zong hoih lel man cia zong kong cih mel uh zong kithei lo lel ai. Hihte khawng in hong delh kei ding ai ve, hih na hih lai-a te in hong delh ding ai. Zato tungin na khe khawng kitan maw, haksa na hihte in hong delh ding. Tua cianga sumpi bek hi lo, na siate uh zong pek zan niangtui mantak zong na pia zel ding. Kei ang deih gawh kei mawk hi, baih lo hi ve. Tun hong sing mawk hi ve. Tua cianga kei a la phal peuhmah lo kai cianga na pia maw. Zong Lai Siangtho tawh kituak lo. Mi neihsa na deih gawh ken ci mawk ai cianga. Thukham zui pa aw. Ka kiang pan kiang. Zazen. David mah bangin sathau nilhpa taktak a kikan tektek pa a suahna, i suahna dingin. Aina, Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. Ni khatin sagih vei kong phat hi. Nangmah kong ngak hi. Hong kingaksak keng Topa, hong zikai keng. Aina, manah thongse keng. Aina, khat titi keng. Topa, ken nang hong ngak khol ing, welcome den ing Topa aw. A ci den ning, Topa in thupha ta hen. Amen. Mundang 1000 sang Topa nang hong teel den ing. Leivai sang, nek le dawn sang, muh theih lawm le gual sangin Pa nang. Amah, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken cih la pen i nu le i pa muhdah nading la hi lo ai ve. Lawmten lakhial mawk ai ve, papi pawlkhat heh mawk ai ve. Numei nih bangin pate nih ang sa sawnsawn. Pate pahtawina la. Na nu zong muang ken na pa. Cina, inn tunte a pan sat. No bang kimuanna zang kong vak sai lo maw bel ma. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken a cih takte a khiatna bang ta, Pasian sang muang zaw ken. Aina, na nu it in, ahi hang Pasian tungah koih ken. Na pa it in, ahi hang Pasian tungah koih ken, Pasian mah it in. Na zi zong it in, ahi hang Pasian tungah koih ken. Si thei. Aina, tua ahih manin na nu muang ken, na pa muang ken cih pen muhdahna la hi lo a, Pasian sang muang zaw ken cihna ahih manin, nambat khat Pasian a ci tinten ding Topa in thupha ta hen. Tua ahih manin mundang ni 1000 sang Topa nang kiangah cite mundang tam lua hi. Aina, tua nan Topa teel ding a omna mun hi ven hi lai na ci uh na. Abraham in ah, Lot aw, nang taklam na teel leh kei veilam, veilam na teel leh nang pai lohna lamlamah teel o. Lot in koi lai teel, leitung mitmuh tawh. Aina, khuadak pah lian. Cin, ai leh Jordan gun kuam lo no tucin nadinga, kelcin nading, kalau cin, gankhawi nadinga zong a hoih mahmah cih dumpi hoih teng, mitmuh tawh a hoih teng teel a, tu dong lopa a poh nawn lohna Sodom le Gomorrah suak hi. Abraham in Pasian cihna teel a, lei sehnel keu gam keu ah Topan ciktui vulhsak hi. Leitung na teel leh i keuna suak thei hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Khaiguai, thu limtak ngen ni. Topa mai-ah ki-ap ni. Ka lung zong kim peuhmah na tu lai pak vo. Ka lungkim peuhmah i tua kong gen khak pen. Zingte vanleng letmat phiatin ka ciah zong ka lungkim ngei. Tua teng tawh honkhat Topa maipha mu ding hi hang ei.